Chicos, ingresaron al despegue un montón de modelos de ventiladores retráctiles. Ahora que se viene la temporada de verano, nos adelantamos. Ahí te los voy a mostrar. Ingresaron 8 modelos. Muéstralos por acá para que todos puedan verlos. Todos con precio mayorista, chicos, para que puedan abastecer desde ahora ya su local comercial. Todos van a estar cargados en nuestra página web. Recuerden que contamos con más de 500 artículos. Y bueno, este es un artículo que sí o sí se vende un montonazo. Más que nada para ahora, la temporada de verano. Contamos con más de 500 artículos, distribuimos a todo el interior del país. Pedime lista que ya mismo te mando todo al privado.